nii et jõudsimegi siis järgmise olulise asja juurde, mida me peaksime määratlema oma projekti vaadetel, see on nähtavus. Ja kaks olulisemat, mille kaudu me saame defineerida seda, on siis juba korra näidatud Visibility Graphics Override ja juhul kui ma olen plaani peal, siis plaani juures ka View Range. Kui see esimene öeldutest käsitleb objektide nähtavust, siis View Range samamoodi, ainult et siin siis ulatust. See on väga oluline, et me paneksime paika need juba projekti mallis ja enda põhivaadetele õiged esitused. Mis moodi näidatakse neid objekte kui üldse? Sest üldjuhul me töötame Revit platformil ikkagi erinevate osapooltega ja me ei soovi kindlasti tekitada segadust, kui me oma projekte jagame teiste osapooltega. Nii et objektid, mis ei tohiks nähtaval olla mingi konkreetse plaani juures, need me paneme kinni ja objektid, mis peavad alati nähtaval olema, neid me siit laseme kuvada. Alustamegi kõigepealt sellest View Range parameetrist. Kui klikkida nupul Edit, siis me näeme, et siin on kolm olulist sektsiooni. On Top, on Bottom ja on Cut Plane. Need kõik kuuluvad siis Primary Range sektsiooni. Et kui tegemist on plaaniga, siis see Top säte määratleb meile kõrguse, millelt me enda plaani vaatame. Nüüd bottom on see ulatus või kaugus, kui kaugele me enda mudelit pealt vaates näha soovime. Cut plane on rohkem kui kujutletav tasapind, mis lõikab meie arhitektuurset mudelit või siis konstruktsiooni elemente ja objektid, mis jäävad sellest lõike tasapinnast ülesse poole, ei ole lihtsalt nähtavad. Ehkki me võime seadistada enda projekti malli, mis sisaldab siis juba korruste arvu. Me ei tea, millised saavad olema meie korrustel objektide mõõdud, suurused ja nii edasi, enne kui see mudel on tervikuna valmis tehtud. Kuid siiski on meil üks võimalus, kuidas me saame nagu vaate ulatust juba projekti mallis paika panna nii, et meie objekte näidatakse korrektselt. Näiteks, kui me soovime paika panna vaate ulatust, mis esitab meile esimese korruse objekte või esimesel korrusel olevaid objekte, siis peaksime järgima selliseid samme. Avan View Range dialoogi, nii nagu ma siin just olen teinud, ja seejärel seade top, võtan valiku level above ja offsetina panen siis 0 lühikut, antud juhul siis 0 millimeetrit. Seejärel cut plane panen ma ka circa 1200 millimeetrit ning vaate ulatus, ehk siis bottom seade jääb mul seadele associated level ja ka nulli peale. Üldiselt sellised vaateseaded sobivad kõige paremini meie projekti mallile. Mõistagi me peame neid projektis projekti võib-olla muutma, aga seda siis juba konkreetses projektis. Projekti mallis jäävad nad sellisele kujule. Nüüd kuna lõike tasapind, cut plane, säte, määratleb seda, millised arhitektuursed ja konstruktsiooni objektid on nähtavad, siis me ei pea nagu muretsema sellepärast, et ülemise korruse objektid, mis on korrus kõrgemal, just kui jääksid meie vaadet segama. Just cut plane välistab selle. Seda siis põranda plaani osas. Panen apply ja seejärel OK. Nüüd kui me räägime vahelaeplaanist, valin vaheplaani ja võtan view range, edit, siis siin võiksid need vaike seadud olla järgmised. Ülemine vaate ulatus top oleks siis seades level above ja offset säte siis 0 ühikut ja cut plane jällegi circa 1200 ühikut. Siin võib märkuse korras lisada, et juhul kui ma näiteks ei soovi näha vahelaeplaanis akende juuste asukohta, siis ma võin selle cut plane seade veidi kõrgemaks panna. Ja vahelaeplaanide juures on bottom säte ebaoluline. Seetõttu on see siin hall. Ja vaate sügavus view depth jääb siis seadele level above ja offset jääb siin siis 0 ühikut. Nüüd need seaded kindlustavad, et vahelae plaani juures me näeme valitud tasapinnast ülesse poole jäävaid objekte, mitte selle alle jäävaid objekte. Seega kui meil on vahelae plaani, mis on erinevatel kõrgustel, siis kuvatakse neid kõiki ja objektid, mida me soovime jagada teiste osapooltega, infot, on samuti nähtaval. Me seadistasime view depth sätet selles variandis siin. Põhimõtteliselt on tegemist parameetriga, mis võimaldab meil ära nullida top ja bottom seade. Või siis ulatust veelgi laiendada. Kuid me peame meeles pidama, et kui me nii teeme, siis objektide ülekirjutused, objekti ülekirjutus all ma mõtlen siis, kas objekti näidatakse või mitte, on ta erineva esitusega näiteks, et sellisel juhul me välistame need seaded. Teisisõnu, kui ma näiteks soovin torusid märkida mingis vaates sinise värviga, siis ainult need torud, mis jäävad top ja bottom seade vahele, ainult neid näidatakse sinise värviga. Ja torud, mis jäävad nüüd view depth parameetri mõjualasse, neid näidatakse juba musta või vaike joonega. Nii palju siis hetkel view range seadetest.
Lähen OK-ga välja. Ja teine oluline seadistuse koht on siis mainitud Visibility Graphics Override. Kui ma avan selle dialoogi, siis ma panen juba esmavaatusel tähele, et tegelikkuses ma ei saa siin mitte ainult objektide kuva näidata või peita, aga mul on võimalus ka muuta objektide värvitooni, joonetüüpi ja läbipaistvust. Näiteks objektid, mida tavaliselt näidatakse tavajoontega, võib hoopis näidata halltoonis. Sul on võimalik neid seadeid rakendada ka alamkategooriatele. Alamkategooriaid ma näen, kui ma valin siit välja ühe suvalise objekti tüübi ja seejärel järgnevad read kirjeldavad juba alamkategooriaid või komponente, kuidas iganes nimetada. Üks olulisemaid asju, miks me kasutame Visibility Graphic Overrides dialoogi on see, et mingitel kindlatel vaadetel me ei soovi lihtsalt näha teatud liiki objekte. No näiteks valgustid või valgusti objektid on kuvatud omaette plaanil ja sein ei puutu üldse asjasse näiteks vooluvõrgu plaan. Aga kuna need kõik komponendid lisatakse ühte ja samasse mudelisse, siis vaikimisi neid ka kuvatakse absoluutselt igal plaanil ja mõistagi siis view range eelnevalt näidatud dialoogi seadetest. Seega nõuandena võib siin öelda seda, et me peaksime koostama eelnevalt siis mudeli komponentide nimekirja ja märkime ära, milliseid objekte millistel tüüp plaanidel vaadetel näidatakse. Kui sa ei ole nüüd kindel, kas mingit komponenti näidata või mitte siin nimekirjas, siis pigem jäta see sisse lülitatuks, sest vastasel juhul võib tekkida konflikte disaini käigus, et näiteks kogemata liigume või paigutame mõne uue objekti olemasoleva peale lähedusse, nii et toimub kattumine. Pane tähele ka seda, et selle dialoogi allosas on Show Categories from All Disciplines. Kui ma vaikimisi näen selles dialoogis siis minu konkreetse Reviti platformtoote komponente, mina siis hetkel Revit Map ja ühel hetkel ma soovin näha ka teisi komponente, näiteks arhitektuurse mudeli komponente. Siis selleks ma lükkan sisse seada Show Categories from All Disciplines ja nüüd ma juba näen, et kuvatakse mulle ka arhitektuursete objektide valikud ja komponendid, walls, windows ja nii edasi. Ja lisaks ka konstruktsiooni osad. See käib siis nüüd mudeli kategooriate kohta. Kui me vaatame seda dialoogi lähemalt, siis järgmine paan on annotation categories. Ja siia alla kuuluvad siis kõik erinevad tekstilised kirjad, mõõtketid, sümbolid ja üldjuhul neid me vaatepõhiselt ei seadista. Kuid samas mõistagi võib ju teha mõninga sellise üldistuse, et on ilmselge, et valgustusplaani peal näiteks me ei soovi näha vesikanal, süsteemide märkuseid ja nii edasi. Ja lisaks veel kord tasub rõhutada ka seda, et objekti tasandil ei ole mitte ainult see võimalus, et ma lülitan selle välja või näitan, vaid mul on võimalus panna ka see halltooni, et ta on seal olemas, tahan rõhutada, et seal eksisteerib mingisugune objekt, aga ta on taustal. No näiteks ruumide tähised võiksid olla halltoonis. Ja ka siin paneme jälle tähele, et nii mõnigi tähise tüüp sisaldab siis alamkategooriaid ja saan siit plussmärgis siis selle kuvada või mitte ja vastavalt sellele valida, mida kuidas näidatakse. Nüüd kui me töötame teiste osapooltega, näiteks oleme ise Revit Mapi kasutaja ja kasutame arhitektimudelit või siis konstruktorimudelit enda töö edasis arendamises, siis kõik muudatused, mis puudutab siis objektide nähtavust, kehtivad ka nendele lingitud failidele, mida me kaasame enda projekti. Fakt on see, et projekti alguses tehtud seadistused on okei, kuid projekti arenedes me leiame ennast ühel hetkel pidevalt mässamas objekti kuva seadetega, mis on tingitud sellest, et me võtame alla ühe uuenenud ja uuenenud arhitektuuri või konstruktori mudeli. Seetõttu on soovitav, et me oma projekti malli lisaksime juba need lingid eelnevalt ära. Need on niinimetatud tühjad lingid. Inglise keeles on selle nimi placeholder link. Nad võtavad meie malljoonises küll vähe ruumi, kuid me saame nendele linkidele siis öelda, mis moodi seal neid objekte kuvatakse. Ja edasise töö edenedes ma saan lihtsalt kasutada lingi juures käsku reload from. Rääkides mallidest jällegi, siis Revit malli me ei saa kanda töögrupi seadeid. Workset on siis see inglise keeles ja leitav collaborate paani pealt need töövahendid. Kui ma aga siiski peaksin soovima mingid algseadeid paika panna, siis ma peaksin enda Revit projekti malli vaatama kui Revit lähteprojekti faili. Ehk siis mitte kasutama enam RTE laiendit, vaid juba kasutama RVT laiendit.
ja seejärel saan seda faili siis kopeerida enda uute projekti kataloogi ja alustada enda projekti loome just sellest juba valmis tehtud projekti failist. Mõistagi selline tegemine eeldab natukese paremat failide haldamissüsteemi, et ma kogemata näiteks kas või seda loodud projekti faili ei asu redigeerima ja ei jää mul nagu seda algset malli nii-öelda alles. Aga kui seda kõike eelnevalt arvestada, siis saame ka töögrupi seadeid niimoodi malli eelnevalt defineerida. Kuid seda võiks siis hallata pigem nüüd kogenud Revit'i kasutaja. Ja töögrupi seadete kaasamisel me saame jällegi ka neid seadeid, seadistusi defineerida erinevate visuaalsete esitustega. No näiteks, kes mingit mudelikomponenti omab, mis värvitooniga seda näidatakse. Ja kui me need seaded paneme paika projekti mallis, siis edaspidi me kasutame ka selles lõikes siis standardiseeritud projekti struktuuri. Siit dialoogist leiab veel ühe olulise paani, mille nimi on siis filters. Nüüd vaatefiltrid võimaldavad mul sarnaseid komponente tähistada sama joonetüübi ja värvibaasi. Nii et kui meil on kindlatele elementidele mingi standardne värv või joonetüüb, siis me saame luua vaatefiltrid ja neid rakendada siis sobivatele vaadetele projekti brauseris. Ja juhul kui need vaatefiltrid on juba eelnevalt defineeritud ja seadistatud meile siis ka mingitele konkreetsetele vaadetele, siis niipea kui me hakkame mudelit looma, siis koheselt näidatakse neid ka õiges esituses. Ja juhul kui projektis projekti võib sul objektid esitus olla erinev, siis siiski tasub need filtrid teha valmis projekti malli, kuid sa lihtsalt ei seo neid filtrid oma projekti mallis olevate vaadetega. Kindlasti tasub filtritele anda mingi omapärane nimetus, et neid oleks võimalik identifitseerida. Filtri lisamiseks saan klikkida nupul Add ja valida siit olemasolev, seda redigeerida, ümber nimetada ja seejärel saan sellele filtrile öelda, mis on need sätted, mida kasutatakse, kui see rakendatakse mingile konkreetsele vaatele. Nüüd Revit võimaldab sul luua ka ühte malli teise malli sees. Ja sa kuulsid õigesti. Malli, mis kuulub malli. Ja selleks malliks on siis vaatemall, inglise keeles view template. Need seaded leian ma view paani pealt ja näen siin view template nuppu. Valin view template settings. Ja seejärel kuvatakse mulle hetkel saada olevad vaatemallid, mis siis selles konkreetses projekti mallis mul eksisteerivad. Võin neid siit kustutada, lisada, ümber nimetada, aga mis olulisem on, on see, et ma saan ühele vaatemallile anda jällegi terve rida erinevaid parameetreid. Kui neid vaatemalle peaks tekkima ajapikku väga erinevaid ja väga palju, siis ma saan siin üleval kasutada omakorda filtrit, milliseid näidatakse, sest vaatemallid on erinevad siis sõltuvad sellest, kas see kehtib koruse plaani joonisele või näiteks vertikaalile lõikele detailivaatele. Dialoogi parem osa sisaldab aga siis üldiseid parameetreid, mida ma saan redigeerida selle konkreetse vaatemalli juures. Pane tähele, et siis siin on ka edit nupud erinevate parameetrite juures, mis avavad meil vastavad dialoogid, kus me saame siis seadistada konkreetsemalt. Mul on võimalus Revitis paika panna vaatemallis ka töögrupiga seotud erisused, ehk siis nähtavuse seaded lähtuvalt töögrupist worksetist. Nüüd graafilise osa erinevad komponendid on jagatud alamkomponentideks. Näiteks ma saan seadistada eraldi mudeli kuva, model display, varjude kuva, shadows ja valgustus, lighting. Nii et nende kõikide seadistusi ma saan erinevalt ühe konkreetse vaatemalli juures määrata. Nüüd need väiksed nupud siin all vasakul võimaldavad mul siis uut malli luua, tehes olemasolevast koopia tegemine, mõistagi hõlbustab mul siis kasutada ära mõne olemasoleva malli eelseadistusi, nii et saan sellega jälle kiiremini ühe konkreetse uue vaatemalli valmis teha. Saan seda malli ümber nimetada või siis puhastada seda nimekirja. Kui ma ikkagi ei vaja neid siin või ei kasuta olemasolevaid, siis võib nad segaduse vältimiseks ka siit kustutada. Üks lihtsamaid viise aga mingit vaatemalli luua on see, et sa defineerid seda olemasoleva mudeli baasil. Lähen sellest dialoogist välja ja võtan näiteks vaatluse alla olemasoleva mudeli. Ma teen need muudatused, mis puudutavad vaadet, läbi vaate seadete, ehk siis siin properties aknas ja seejärel ma saan liikuda uuesti view paani peale, võtta view templates ja öelda create template from current view. Sellisel juhul luuakse mulle siis uus vaatemall olemasolevate seadete baasil, nii et ma näen, mis moodi minu mall välja näeb, ma olen sellega rahul ja ma tahan seda kasutada ka edaspidi. Siis ma teen uue malli just sellisel viisil. Ja mõistagi, kuna me töötame ju mall projektiga, siis selleks, et me saaksime olemasoleval graafikal baseeruvat vaatemalli nüüd teha,
View template'i teha, siis me peame lihtsalt ajutiselt mõne mudeli laadima enda mall projekti ja seejärel selle sealt jällegi välja võtma. Lisaks sellele, et sa leiad vaatemalli töövahendi riba pealt View templates, leiad sa selle ka selle konkreetse vaate alt parem klõps ja öelda Create View template from View. Vaatemallid on kindlasti olulised sinu projektimalli koostamise käigus, kuid nad on ka olulised peale seda, kui projekt on loodud. Näiteks on sul võimalik märkida ära, milline vaatemall on see vaikimisi vaatemall, mida kasutatakse uute vaadete loomisel. View templates dialoogis mingi konkreetse vaatemalli juures ja selle seadete juures on alati näha ka where include, ehk siis kas mingid seadeid rakendatakse selle vaatemalliga meie projekt plaanile või mitte. Nii et kui ma loon enda vaatemallid ainult lähtuvalt visuaalsest esitusest ja ma ei soovi näiteks kasutada objektide peitmise, nähtavuse ja lisaseadete osa, siis võin selle välja lülitada. Kui sa soovid seadistada, milline mingite vaatetüüpide vaikimisi vaatemall on, siis seda saab teha, kui teed vaate peal parema klõpsu, võtad seejärel Apply View Template ja pane tähele, et see dialoog on nüüd veidikene teissugune kui see, mida me eelnevalt vaatasime. Nimelt on siin all näha üks lisa seadistus ja ma saan ära märkida, et mingi mall on vaikimisi mall sama tüüpi joonistele. Apply automatically to new views of same type. Ja kui nii on tehtud, siis on võimalik vaadetele rakendada seda vaikimisi vaatemalli käsuga Apply default view template. Lisaks vaadetemallidele on mul võimalik mallprojekti defineerida ka spetsitabelite mallid. Me räägime spetsitabeli mõistest siin küll väga lühidalt, kuid peaasjalikult just seetõttu, et kuna spetsitabel Revitis on lihtsalt üks vaade, seda lihtsalt ei kuvata graafilisel kujul, vaid tabeli kujul, siis on võimalik projekti malli koostada tabelite nimetatud päised, millist infot sinna kokku kogutakse. Ja niipea, kui see info on kättesaadav üldisest mudeli andmebaasist, niipea see lisatakse ka sinna tabelisse. Spetsitabelite liigid, mida sa soovid kasutada, sõltub sellest, mis distsipliinis sa töötad. Töötad sa näiteks tehnovõrkudega, soovid sa võib-olla näidata valgustite tabelit, võib-olla torustike tabelit, arhitektuuris, aga näiteks hoopis ruumide tabelit. Sama sa võid soovida ka tehnovõrkude projektides, mitte ainult siis ruumi tabelit, aga ka 3D ruumide tabelit. Spetsitabelite loomisel me sõltume objekti parameetritest, mis on meil malljoonisesse lisatud. Kui meie mall on suhteliselt tühi ja see ei sisalda eri objekte, siis me ei saa ka spetsitabelisse lisada selle parameetrit. Mis tõttu muutub oluliseks, et spetsitabeli malli loomisel me kaasaksime ka mingid kindlad objektid enda projekti malli selleks, et spetsitabeli struktuuri paremini eelnevalt defineerida. Nüüd lisaks sellele, et sa saad spetsitabelisse lisada parameetreid, mis tulevad konkreetselt objektilt, on sul võimalik seda sama teha ka projekti parameetrite näol. Projekti parameetrid on kui jagatud parameetrid. Ja siin me peame tagama selle, et need parameetrid, mida me siis sellisel viisil spetsitabelisse kaasame, et nad oleksid projektist projekti ühed ja samad. Spetsitabeleid me vaatame hilisemates videotes, mis tõttu siin on see info esitatud väga kokku surutult. Mõned spetsitabelid on üldisemat laadi kui teised. No näiteks spetsitabel, mis loob meile vaadete nimekirja. Ja see tabel võimaldab meil kiirelt siis näha just projekti kaasatud vaadete nimekirja. Lisaks vaadete tabelile on tabelid, mis kuvavad siis olulist infot sinu joonisel olevate objektide kohta või nende parameetrite kohta. Nendeks võivad olla ruumitabelid, mis siis kuvavad ruumilist infot, ruumide pindalasid, ruumide mahtusid, mida võib kasutada siis juba energeetilisteks arvutusteks. Isegi kui sa ei kasuta Revitit energeetiliseks arvutuseks, siis ruumide tabeli olemasolu võib aidata sul hallata enda mudeli ruume ja ruumide numbreid tervikuna, millised objektid on milliste ruumidega seotud. Revitis on sul võimalik genereerida ruumobjekt automaatselt. Siin tuleb aga nüüd eristada ruumobjekti mõistet, nimelt Revit Architecture tarkvaras. Me räägime üldjuhul ruumobjektist ingliskeelse nimetusega room. Ja see on 2D esitus, esitades siis enamjalt ruumi pindala. Nüüd Revit Map tarkvaras on meil ruumobjekt space nimeline. Nii et eesti keeles küll nimetab neid ühte moodi, kuid space ruumobjekt on siis 3D esitus. Nii et sellel on ka maht. Revit võimaldab neid space või 3D ruumelemente automaatselt luua, kui ta loob selle automaatselt igasse
projekti osasse, isegi kui seal ei eksisteeri arhitekti poolt lisatud 2D ruumelementi. Suurte projektide juures on automaatne ruumobjektide loomine küll hõlbus asi, kuid meie ülesanne on mingil hetkel kontrollida, et seda 3D ruumobjekti ei ole lisatud asukohtadesse, kus arhitekti ruumobjekt puudub. Ja seda saamegi näiteks olemasoleva spetsitabeliga välistada. Olgu seda demonstreeritud lihtsa näitega. Mul on siin seintega piiritletud 2 ruumi. Ühte on lisatud arhitekti ruumobjekt, kasutades töövahendit room, ja teise ei ole. Ma teen spetsitabeli, mis kehtib nendele 3D ruumobjektidele spaces. Seejärel lisan siin parameetrid, ruumi nimi ja ruumi number. Lähen dialoogist välja okeiga. See tabel on hetkel tühi sellepärast, et mul ei ole ühtegi 3D ruumelementi. Nüüd, kui ma lähen tagasi enda vaatele ja kasutan töövahendit space ja ütlen place spaces automatically, siis ütleb mulle Revit, et ta lisas mul 2 3D ruumelementi mõlemasse, nii sinna, kus mul ei eksisteerinud Reviti 2D ruumobjekti ja sinna, kus eksisteeris. Nüüd suurte projektide juures ma tahan teha vahet, et ma ei arvestaks sisse selliseid ruumobjekte, kus arhitekt pole siis vastavat objekti lisanud. Ja seda saan ma nüüd kontrollida juba loodud spetsitabeli malli kaudu. Ma näen, et mul on siin 2 rida. Ja need tühjad read tähendavadki seda, et ma olen loonud 3D ruumobjekti asukohta, kus mul tegelikkuses ei eksisteeri arhitekti ruumobjekti. Spetsitabelite juurde me tuleme tagasi hilisemates videotes. Siin siis oli toodud lihtsalt üks lihtne näide, mida tähendab spetsitabeli vaate, ehk siis tabeli päise loomine projekti malli. Algselt on ta tühi, aga niipea kui objekte looma asutakse, hakkab see iseenesest täituma. Sulgen selle. Nüüd jällegi, kui me tegeleme siis Revit Mapiga ja tegeleme elektripoolega, siis omaette mall kehtib elektrikilpidele. Nii et lisaks vaatemallidele saan projekti sisse veel lisada ka kilbi spetsi malle. Leian selle töövahendi Manage paani peal ja Panel Schedule Templates saan siis hallata neid Manage Templates. Sellest teemast räägime aga jällegi edasistes videotes lähemalt. Lähen kantseliga välja. Eelnevalt vaatasime siis projekti malli põhilisi seadeid, mis on seotud vaadetega. Järgmise suurema teemana projekti malli juures me vaatame projekti seadeid, mis samamoodi kuuluvad projekti mallile ja need tuleb siis projekti mallis paika panna. Mõned projekti seaded võivad ette kirjutada, kuidas mingid objektid käituvad või töötavad, mis on nende olemus. Samas teised projekti seaded võivad jällegi lihtsalt defineerida, mis moodi objekte kuvatakse, mis moodi printitakse või missugune on see tekst, mis koos nende objektidega näidatakse. Lisaks kuulub projekti seadete alla ka ühikud, mida Revit kasutab erinevate arvutuste läbiviimiseks, aga ka objektide mõõtude esitamiseks. Projekti seaded võib lühidalt kokku võtta siis järgmiste põhiliste gruppidega. On objekti stiilid, on joonetüübid, mida projektis kasutatakse ja nende stiilid, on ekspordi seaded, mis määravad ära näiteks erinevate failiformaatide sätted, muuhulgas ka IFC seaded. Ja neljandaks on tekstilise iseloomuga objektide stiilid, annotatsioonide stiilid, mille alla kuuluvad nii tekstid kui mõõtketid ja muu selline. Lisaks sellele on projekti ühikud ja projekti etapid. Vaatamegi nüüd igat gruppi veidi lähemalt. Kõigepealt objekti stiilid. Objekti stiilid või objekti stiilide seaded määravad selle, kuidas Revit näitab mingit elementi, kui sellel ei ole rakendatud mitte mingisugust vaate malli. Või õigem oleks öelda vaate poolt defineeritud ülekirjutamismalli. Sul on võimalus need objekti stiilid paika panna nii mudelielementidele kui ka siis annotatsiooni komponentidele. Aga lisaks sellele, juhul kui sa lingid erinevaid CAD faile, siis ka CAD failidest tulevatele kihtidele. Neid seadeid on võimalik lisada ka alamkategooriatele. Kui me vaatasime vaatemalli seadeid, siis me nägime juba seal, et mingil objektil on ka veel alamkategooriad. Ehkki me kasutame jah seda ülekirjutamise dialoogi Visibility Graphics Override üsna tihti, on siiski oluline, et me paneme paika objektide standard kuva või režiimi, kuidas neid vaikimisi näidatakse. Ja nende objektide kuva ülekirjutused tulevad pigem asjaolust, et meil ühe kategooria alla kuulub erinevad sama elementi tüübid. Näiteks, kui me vaatame ventilatsioonitorusid, kannab nimetusse ducts, siis ma saan defineerida ventilatsioonitorule vaikimisi seaded, kuid kui ma tahan seda ventilatsioonitoru kord ühtemoodi näidata ja kord teistmoodi näidata, siis tulevadki mängu ülekirjutused ja seda ma teen juba
näiteks vaatebaasil. Objekti stiilidele saame ligi Manage paani pealt ja Object Styles. Objekti stiilide kataloogist võime leida erinevad paanid selleks, et redigeerida mudeli objektide stiili, annotatsiooni objektide stiili ja ka importitud objektide stiili. Milliseid seaded me saame aga ühe paani all redigeerida? Seda me näeme siin tabel üleosas päises. Nendeks on joone paksus, line weight, joone värvus, line color, joone muster või joone tüüp, line pattern ja material. Line weight jaguneb omakorda kaheks. On projection ja cut. Projection tulpa kasutatakse joonte väljajoonestamisel siis, kui see konkreetne joon langeb meil vaateulatusse ja ei ole lõigatud lõike tasapinna poolt. Teiselt poolt cut tulp määrab ära meil joone paksuse joone objektidele, mis on lõigatud lõike tasapinna poolt. Pane tähele, et MEP objektide lõikes on see tulp hall, ehk siis lõike tasapind ei kehti MEP objektidele, vaid ainult arhitektuursetele ja konstruktsiooni objektidele. Lisaks võib märkida veel ka asjaolu, et seinad, mis on vähem kui 2 meetri kõrgused, ei kuulu tulba cut alla, isegi kui nad on lõigatud. Tulp line color võimaldab määrata vaikimisi värvitooni objektide grupile. Line pattern võimaldab määrata joone tüüpi objekti grupile. Materjal on rohkem mõeldud renderduseks, ilupiltide tegemiseks, aga lisaks ka materjalide spetsifikatsioonide tegemiseks, kui me soovime teada, kui palju mingit materjali on kasutatud. Kuid materjal kehtib tervele kategooriale korraga. Seetõttu ei saa sa materjali juures luua seda erisust, et üks toru on ühe materjaliga ja teine toru on teissuguse materjaliga. Sama kehtib ka ventilatsioonitoru kohta. Selle sättega seda teha ei saa. Revit Mapist rääkides me saame lisaks defineerida ka spetsiifiliste insenertehniliste süsteemide omadusi ja lisada neile kindla graafilise esituse, mis on unikaalne just mingile konkreetsele süsteemile. Me oleme korra maininud ka varasemalt System Browserist. System Browser on omane Revit Mapile ja see näitab erinevaid süsteeme, mis meil projektis on loodud. Nüüd see, kas näiteks soojaveetorustik on punase värviga ja külmaveetorustik on sinise värviga, siis seda me ei defineeri siin Object Styles dialoogis, kuid hoopis süsteemi perekonna System Family tüübi parameetri all. Need seaded leian ma projekti brauseri vahendusel. Olen selle dialoogi korraks kinni cancel ja seejärel Project Browseri aknas on mul Families, seejärel otsin üles näiteks siit torustikud, Piping Systems ja seejärel ma näen siin mingit konkreetset süsteemi, näiteks külm vesi. Teen parema klõpsu, võtan Type Properties. Seejärel avanevas dialoogis on Graphic Overrides. Klikkides nupul Edit saan magi määrata neid seadeid, mis puudutab konkreetse süsteemi joone paksust, joone värvi ja tüüpi pattern. Hetkel lähen siit välja ja avan uuesti Object Styles dialoogi. Object Styles dialoogis on mul võimalik luua ka oma enda kategooriaid, kasutades selleks Modify Subcategories sektsiooni. Näiteks, kui ma vaatan Pipes sektsiooni, siis võin siia alla lisada niinimetatud kohahoidja New ja panen näiteks nimetuseks isolatsioon. Okei, edaspidi, kui mul lisanduvad sellised objektid või objekti kategooriad, siis mul on juba eelnevalt defineeritud selle komponendi esitus. Sulgen Object Styles dialoogi.